Nyob zoo os cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no no ces yuav rov qab los ua layer cake no. So qhov layer cake no ces kuv twb ua ib zaug lawm na yom. Tiam sis mas hnub no no ces kuv yuav los ua rau hauv cov tais silicone no na yom, los yog tias cov tais paj li no. Ces qhov recipe kuv ua no no ces nws zoo zoo thiab qab qab muag muag heev na yom. Es los peb mus saib seb tag nrho cov khoom kuv npaj ces muaj dab tsi thiab dab tsi na. Ok, kuv cov khoom tag nrho kuv npaj ces nws muaj li no xwb, nws kuj tsis muaj ntau yam li. Ua li kuv twb hais lawm, kuv siv ob hom peb nkaus nkaus xwb na yom, kuv siv peb txua thiab peb qos ntoo xwb thiab. So kuv qhov recipe no no ces kuv siv taum daj xyaw na yom. Kuv siv taum daj xyaw vim hais tias yog koj tsis ua lwm yam coj los xyaw rau thiab no ces koj noj peb no ces zoo nkaus li peb li peb xwb yom, tab sis koj xyaw ib qho li no rau no ces zoo nkaus li nws kuj muaj qhov tias nws qab txawv lwm qhov thiab na yom. Qhov recipe nws qab txawv lwm qhov thiab zoo nkaus nws kuj muaj lwm yam los xyaw ces nws kuj qab thiab na yom. Es kuv qhov recipe no ces muaj taum daj xyaw na, ok. Ok, ces cov taum daj no ces kuv twb muab tsau dej ib hmos ces kuv twb muab cub muag muag na yom. Kuv twb muab cub muag muag lawm ces kuv mam coj los ua xyaw ces nws thiaj li qab na. Ok, ces ntawm no kuv siv sugar yog 2 cup na yom. Es yog hais tias koj ho tsis nyiam qab zib no los koj ho rau kom tsawg zog xwb los tau na yom. Nyob ntawm koj nyiam xwb na. Ces qhov no yog ib half cup hmoov txua. Ces ntawm no yog ib pob tapioca na yom. Yog kuv siv pob me li no na yom. Ces qhov ntawm no yog 400 ml coconut milk los yog kua mab phaub na yom. Es yog hais tias koj tsis rau kua mab phaub no los koj rau dej xwb los tau na. Qhov no yog 4 cup dej. So yog hais tias koj nyiam kom koj qhov ncuav sawv ntawd nws tsis txhob nplaum nplaum heev, kom nws muaj qhov txhav tawv me ntsis no ces txhob rau 4 cup dej na yom, rau 3 cup xwb los tau na. Ces kuv siv cov tais no coj los cub hnub no. Ces kuv mam li mus qhia nej hais tias kuv ua li cas na yom, kuv muab coj mus tov li cas. Ok, ntawm no ces kuv muab txhua yam hliv rau hauv na yom, kuv muab dej coconut milk thiab sugar hliv rau hauv lub lauj kaub os. Kuv muab hliv rau lub lauj kaub na. Qhov no yog sugar na yom, yog hais tias koj tsis muaj sij hawm li es koj ua npam li maj maj thiab koj tsis muab coj los hau los yeej ok na yom. Koj cia li muab coconut milk thiab dej thiab sugar tov rau cov niag peb xwb los yeej tau. Tiam sis koj yuav tau muab do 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 zuaj zuaj xwb na yom, ho yog muab hau li no no ces nws yeej ok dua thiab na. Tiam sis kuv muab hau no ces kuv tsuas yog kuv tsis hau ntev na yom. Kuv tsuas yog hau kom cov sugar yaj xwb, kom nws sov me ntsis es sugar yaj xwb na. Es tsis muab hau kom kub kub li os, muab hau kom sugar yaj xwb. Muab nws do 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 li no kom sugar, kom ib pliag nws sov pib sov me ntsis na yom, es sugar yaj xwb ces yuav li ntawd xwb na yom. Ok, ces tam sim no ces kuv muab tes xuas ces nws yeej muaj ntsis sov na yom, thiab kuv do tsis muaj cov sugar nyob hauv qab lauj kaub no ces kuv tsawm tau na. Ces tam sim no kuv los tov cov hmoov peb na yom, kuv muab do, kuv muab ib hnab li no, ib hnab tag nrho na yom. Kuv muab ib hnab hmoov peb qos ntoo tag nrho li no. Ok, ces kuv ho siv ib qho hmoov txua na yom, ib xuab ob cup hmoov txua na. Muab do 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 li no kom nws sib ntxaws kom tas na yom. Ces mam li maj mam hliv, maj mam hliv ib qho kua li no rau na. Tiag tiag mas koj muab hnab looj tes zuaj nws zoo dua na yom. Maj mam hliv li no ces muab hnab looj tes nws zuaj zuaj kom uas cov peb nws nplaum nplaum heev na. Ces nws yuav pab rau koj cov qhob noom kom koj cov qhob noom nws zoo, nws zoo ib yam li nws tsis zoo npam li muag muag na yom, nws zoo li, zoo tau khov khov na. Ces tiam sis hnub no kuv ho tsis looj na, Kuv cov hnab looj, kuv tsis muaj hnab looj tes na yom, ces kuv tsis looj ces kuv xuas ntiav rau li no xwb. Ho yog koj muaj es koj ua es koj looj los tau na yom. Ua li kuv twb hais lawm, yog hais tias koj ho xav tias koj tsis ua cov taum daj xyaw ib yam li kuv es koj ho xav tias koj ua peb nkaus nkaus xwb es koj mam siv xim rau xwb no ces koj tso li 3 cup dej, 400 ml khov coconut milk xwb na yom. Koj cub tau koj cov ncuav ces nws yuav tab tom khov thiab qab na. Tiam sis yog koj yeej siv taum daj li kiag li kuv qhov recipe no no ces koj rau 4 cup dej los tau na yom. Rau qhov tias koj siv taum daj no xyaw no ces nws yeej ib yam li hais tias nws muaj ib qho dab tsi coj los ntxiv na yom, ces zoo nkaus koj siv 3 cup dej, 4 cup dej mas nws thiaj li ok na yom. Tiam sis yog koj siv mus peb nkaus nkaus xwb no ces nco ntsoov hais tias 3 cup dej thiab 400 ml coconut milk xwb na. Muab do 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 li no, muab do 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 li no kom nws sib ntxawm sib qhaub kom tag na, kom nws tsis txhob muaj qog thiab txhob muaj peb na yom. Peb mam li coj mus tov xim, thiab kuv mam li qhia tias kuv yuav ua cov noob taum daj li cas na yom. Ok, tam sim no ces kuv muab qee tau ob tais li no sib npaug zos na yom. Kuv muab qee tau ob tais li no lawm. Ok, ces thaum kuv muab cov taum daj no ntim rau hauv lub no yuav npaj coj mus zos na yom. Ces ob tais peb no ces kuv mam li muab ib tais qee ib qho kua coj los mus zos nrog xwb na. Es tsis txhob muaj dej li, muab cov peb no uas koj tov tau zoo zoo ntawd coj los mus zos nrog xwb, thaum koj ua nws thiaj li zoo na yom. Kuv rau ib qho xim daj me me rau thiab na. Tiam sis mas kuv tsis nco qab thaij ces kuv thaij tsis tau na yom. Ok, muab zos kom mos mos xwb na yom. Muab zos li no kom mos mos ces mam li coj mus tov xyaw cov peb xwb. Ces qhov no yog tais no ces kuv rau xim ntsuab rau xwb, rau cov color ntsuab xwb na yom. Qhov no ces muab cov taum daj coj los hliv xyaw xwb na yom. Muab hliv xyaw ces muab do do ces npaj coj mus cub lawm xwb. Ok, tau li no lawm xwb na yom, ces npaj coj mus cub xwb. Kuv xim daj thiab xim ntsuab yom. Ces laib li no ces npaj coj mus cub lawm xwb na. Ok, cov tais no ces kuv twb muab cub nws twb kub na yom. Ces kuv muab daus li no coj los cub lawm xwb. Rau ib lub ib diav me me xwb na yom. Muab do do ces muab do do kom cov nyob hauv qab ntawd tawm tuaj ces mam muab cub na yom. Ces kuv rau ib lub ib diav ib yam li no xwb. Kuv ua es cov tais no ces nws ntim nws ua tau li tsib tshooj na yom, ua tau li tsib layer na. Ces maj mam daus li no kom thoob plaws ces muab cub xwb na yom. Yog ua cov tais me me li no ces cub ib layer no sai sai xwb. Maj mam muab daus li no kom thoob plaws xwb na. Ok, tau li no lawm xwb na. Yawm tas li no ces muab lub hau khwb rau xwb. Ok, tam sim no ces kuv twb ua layer thib ob na yom. Cov tais no me me ces cub tsis ntev na. Cub kiag li 2 nas this mus rau 3 nas this xwb ces nws yeej khov tas na yom. Ces ntxiv layer ob rau yeej tau lawm. Ces txhua txhua zaum uas muab layer, txhua zaum koj rau cov peb los mus rau cub na yom, ces koj yuav tsum tau muab do li, muab do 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 kom uas cov txog hauv qab tawm tuaj. Muaj zog tiag tiag, xam maj nqa tau lub tog ntawd na ha. Thiaj li yawm tau cov hmoov coj mus cub na yom. Tus me nyuam liab. Daus li no thoob plaws xwb na yom. Ok, thaum kuv muab lub hau khwb li no na yom, yog hais tias koj tsis muaj daim ntaub dawb dawb coj los npog lub hau tsu kom nws tsis txhob nrog dej mus rau koj cov qhob noom no ces Koj yuav tsum tau muaj lub hau tsu so tas li na, ho yog koj muaj ib daim ntaub no ces muab daim ntaub khwb li no, es cov hws thiaj tsis nrog nrog mus rau koj cov qhob noom na yom. Es koj cov qhob noom nws thiaj li tsis muaj muaj dej thiaj li zoo nkauj. Ok, kuv twb cub layer no ces twb yog layer tsib lawm na yom. Kuv yawm zaum no ces yog layer thib tsib lawm. Rau qhov tias nws me me xwb ces nws siav sai sai xwb na yom. Ces rov qab yawm layer tsib kom puv nkaus xim, yog xim ntsuab na yom. Yawm kom puv nkaus lub tais tas xwb ces nws yeej ok na. Ces cia cub kom 7 mus rau 8 nas this ces nws siav txaus txaus ces yuav li ntawd lawm xwb. Ces ua li no kom tag nrho xwb na yom. Rau qhov tias kuv kuj tsis paub tias yuav tso pes tsawg nas this thiab na, tab sis mas nyob ntawm koj lub qhov cub ceev thiab koj lub qhov cub qeeb xwb na yom. Es yog koj saib tias thaum twg yog nws khov tag lawm es zoo ntxiv layer rau ces ntxiv peb ntxiv xwb na yom. Ok, muab yawm tas rau ces muab cub na. Cub li 7 nas this mus rau 8 nas this ces me me xwb ces yeej ok na yom. Ok, tam sim no ces twb cub tau li 8 nas this, ces nws twb siav siav li no na yom. Ces tau li no lawm xwb na. Coj pais cia kom txias txias ces mam li coj los tev thiaj tev tau zoo nkauj na yom. Ok, ces tseem tshuav ib co thiab na yom, ces kuv muab cub rau lub tais li no. Kuv twb muab txuag es spray na yom. Ces kuv muab cub ib qho yog rau lub tais no na. Ces tam sim no kuv cub nws twb tau li no lawm, ces kuv los ntxiv layer thib ob rau xwb. Rau qhov tias ua yam li kuv twb hais na yom, muaj tej co mas lawv kuj hais tias ub cub 7 nas this cub 8 nas this no, tab sis yog koj lub qhov cub yuav ceev ces twb tsis txog thiab na yom. Ho tej thaum yog koj tias koj lub qhov cub tsis ceev ces tseem tshaj ntawd thiab na. Ces ib pliag kuv mam li los qhia nej hais tias xaus yog thaum hais tias koj saib yog tias nws tsis muaj dej, nws khov khov xwb ces koj yeej ntxiv tau layer ob los koj yeej ntxiv tau cov layer rau xwb mas yom. Ces muab lub hau khwb. Ok, tam sim no ces yog layer kawg nkaus lawm na yom. Ces layer kawg nkaus no ces tau cub me ntev me ntsis kom nws thiaj li siav. Ok, tam sim no ces nws siav siav heev lawm na yom. Ces muab tsaws coj mus cia kom txias txias es mam li coj los rho tawm hauv cov tais thiab coj los txiav xwb na. Ok. Ok, tam sim no ces kuv muab cia txias txias na yom. Cov no no ces cov silicone no ces kuv tsis pleev roj na. So thaum kuv tev no ces nws yeej ib nyuag tev nyuaj me ntsis na yom. Koj yuav tsum tau maj mam na. Koj yuav tsum maj mam muab dawj dawj li no kom thoob plaws ces thaum koj ntxeev lub no yom, koj yuav tsum tau muab nws dawj ntxeev kiag li no. Ok, ces nws thiaj li los laib zoo nkauj na yom. Xib, tam sim no nws zoo nkauj heev na. Tam sim no nws muaj ib txheej, ob txheej, peb txheej, plaub txheej, tsib txheej na yom. For qhov kuv ua no no ces yog nws muaj tsib txheej os. Yog koj cia li maj mam ntxeev li no yom, maj mam muab nws rua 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 li no kom nws mus thoob plaws tod, koj mam li muab daim no ntxeev li no yom. Thiaj li muab tau koj cov layer cake zoo nkauj na. Ok, ntawm no ces nws muaj muaj zoo zoo heev na yom. Nws yog tsib layer. Qhov no yog kuv ua tsib layer na yom. Ces nws kuj, koj muab cia, yog tias koj muab cia txias txias heev lawm na ces koj muab cia txias txias ces koj noj thiaj li qab thiab koj muab tev los kuj los zoo zoo kawg li thiab os. Ok, zoo nkauj heev li na. Ok, tam sim no ces Nws twb txias txias heev lawm na yom, ces kuv muab nws coj los txiav lawm xwb. Yog hais tias nyiam txiav li cas los txiav xwb ne yom. Xauj qhov no ces nws yog xya layer na yom, zoo nkauj thiab muag muag heev na. Kuv muab txiav li no xwb na yom. Txiav ib yam li qhov kuv txiav no txiav tau zoo nkauj tiam sis nws muaj ntsis seem seem cov nyob tom ntug tej ntawd na. Tiam sis kuv ho nyiam txiav li no ces kuv txiav li no xwb hnub no na. Muag muag heev ces nws yeej muaj ntsis nplaum na yom. Zoo nkauj heev na. Ok, qhov recipe ua layer cake ces muaj li no xwb. Kuj ua tsis nyuaj thiab na yom, tiam sis tsuas yog siv sij hawm me ntsis xwb. Yog koj ua raws li kuv qhov recipe no no ces koj tau li ob tais uas li kuv muaj nyob ntawm no na yom. Kuv qhov recipe uas ua layer cake ces tag tsuas tag li no xwb na. Es yog tias nej muaj dab tsi nej ho tsis nkag siab thiab nej ho tsis nkag siab qhov twg no los ho sau ntawv tuaj rau kuv tau na yom, es kuv muaj sij hawm los kuv mam li los teb nej cov ntawv. Ok, yog tias koj ho nyiam kuv daim video thiab no los ho pab kom like, kom share, subscribe rau kuv thiab na yom. Ua tsaug koj lub sij hawm los saib kuv daim video.